Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خيرة خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم جميعا من عذاب النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي هدانا للإسلام، الحمد لله الذي جعلنا على دين خير الأنام، الحمد لله الذي جعلنا من خير أمة أخرجت للناس، الحمد لله الذي بلغنا رمضان. شهر الصيام والقيام الحمد لله الذي أنعم علينا بإتمامه بالقيام والصيام. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Gelê birayê misilman, kî weke me Xwedê Teala ni'met ser me de xistiye? Kî weke me misilmana Xwedê Teala ni'met daye de û em gihandine heyva Remezanê, heyva rojiyê, heyva qiyamê, heyva xwendina Quranê? Sala çî gelek bar di Remezanê de hebûn. Me re dijîn û heyata we me re bû. Di vê Remezanê de ne me re bûn. Xwedê Teala ni'met da me û ser me daxist ku em gihandine vê Remezana pîroz. Û her ni'meta meztir ku Xwedê Teala alîkarê me bû ku me ev rojiya xwe di heyva xwe yê Remezanê de me temam kir. Û em gihandine vê roja xweş, roja cejna Remezanê, ev cejna pîroz ku îro tif de dê vê rojê de em kom bûne di mala Xwedê Teala de. Gelê bira, Xwedê Teala tim mileta naguherê illa ku ew milet xwe biguherê. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, Inna Allaha la yughayyiru ma bi qewmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Meha Remezanê ku ser me dihat, derfetek bû, fursek bû, gelek ji me li belê em tev de me jiyana xwe guhert. Jiyana me baş bû, jiyana me ketam dibistana taeta Xwedî Teala de. Gelî bira ji me tê xwestin ku em vê peyama hanakê piştî Remezanê de berdewam bikin. Em li ser vê soz û ehda ku her roj di nimêja de em berê xwe didine Xwedî Teala û em jê re dibêjin, Ihdina s-siratal mustaqîm. Û Xwedê Teala da me. Û Xwedê Teala alîkarê me bû ku me pêk anî. Gelê bira, ê ku rojiya Remezanê digirt ji bo Remezanê, Remezan temam bû. Ê ku îbadetê di Remezanê de dikir ji bo Remezanê, Remezan xilas bû. Ê ku xwe da xuyakirin, Ji komelgehê xwe re, ji ehlê xwe re, ji dostê xwe re, ji muhibbê xwe re ku însanekî multezim e taetê û îbadetê de ji bo Remezanê, Remezan çû. Lê belê ew kesê ku îbadet kir, taet kir, Quran dixwend, rojiya xwe dikir, limêja xwe dikir, ser wê berdewam bû di heyva Remezanê de, got ji bo Xwedê Teala bê, Xwedê Teala sax e û Xwedê Teala hazir e di hemû heyva de û di hemû meha de û di hemû dema de. Men kane ya'budu Allaha li Ramadan fe inne Ramadane qed wella we men kane ya'budu Allaha subhanehu we teala lillahi subhanehu we teala fe inne Allaha hayyun baqin fi kulli şuhur. Û hemû hemû roj rojê Xwedê ne û hemû heyv heyvê Xwedê Teala ne. Gelê bira, divê em xwe biguherin. Divê em muqarena jiyana xwe bikin li berî Remezanê û piştî Remezanê. Li xwe meyzêrin. Ew rojên berî Remezanê ê hindik, ew deh roj, 15 rojên berî Remezanê çawa bûn û dema ku diketî dibistana Remezanê de çilo dihatî guhertin. Çilo dilovanî daketin ser te. Çilo heybeta te çêbû. Çilo weqara te di komelgehê te de çêbû. Çawa tu bûyî însanekî maqûl di meşa xwe de û di şexaliya xwe de. Gelê bira, ji me tê xwestin ku ev guhertina ku Xwedê Teala bi fedla xwe û bi fedla meha Remezanê û bi fedla rojiyê, Ku di jiyana me de çêbû, ji me tê xwestin ku em hê em hê guhertineke bal qenciyê ve û bal başiyê ve berdewam bikin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Gelî biram îro rojeke kêfê ye. Îro roja xweşiyê ye. Îro roja ken û weke dibêjin beşaşetê ye. Xemgîn nebin. Wecihê we ber ne gumir bê. Xweşiyê weke dibêje bê diyar bikin beramberî xwe re yên muqabilî xwe re. Bihêle kêf bikeve mala te de. Nav zarokê te de, nav pîreka te de, nav weke dibêje dibên keçê te û pîreka te de. Vê rojê her rojekê îhya bikin xweşbûnê ji ber ku Xwedê Teala û Pêxemberê xwe ji me xwestiye ku em vê rojê îhya bikin bi xweşbûnê. Ceşn e, kêf e. Û gelê bira guh nedin wa kesê ku dibêjin wella ême em di nexweşîkê de dijîn, musîbet li serê me hene, em cejnê çênakin. Em cejnê çênakin ji ber ku em musîbetekê de ne û em koçber bûne, em ne li welatê xwe ne, em eve henekê weke dibêje dibê gotineke rast a, tiştekî weke dibêje dibê neheq li dûr ve heye. Ji ber îro kêfa vê roja henekê û xweşbûna vê roja henekê ew jî îbadet e. Ew jî nêzîkbûn e ber Xwedê Teala re. Û ew kesê ku ku ew musîbet çêkirine anîne serê me, ku em koçber kirine, ku malê me wêran kirine, ku birayê me û ehlê me û dostê me ku di bin nexweşiyê de dijîn, Ew kesê ku ew musîbet bûne sebebê kêfa wan tê ku em di vê rojê de xemgîn bin. Kêfa wan tê ku em di vê rojê de kêfê nekin. Ew dixwazin ku vê kêfa ha ji me bidizin. Lê vêca ême ji me tê xwestin ku em eksê weke dibêjin mirada wan pêk bînin û em vê roja henakê îhya bikin bi xweşbûnê û kêfê. Gelî biram, çima ev cejna her xweş e? Çima kêm ji we tê xwestin? Ji ber ku Xwedê Teala hişt ku dawiya Remezanê, dawiya ew te'ba û asêbûna ku em tê de dijîn, ku we dev ji xwarinê berda, we dev ji xwarinê berda, dev ji cemî'ên xweşiyên ê ku dinyayê ve girêdayî di vê meha Remezanê de me dev jê berda. Xwedê Teala dixwest ku caîza însanê misilman, caîza wî nake ser wî tiştê herakê ku rojeke cejn bê û rojeke kêf û xweş bê. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Gelî bira, em ji Xwedê Teala dixwazin û dua dikin û destê xwe dildin û em dê Ya Rabbî tu rojiya me qebûl bikî. Ya Rabbî tu rojiya me di Remezanê de qebûl bikî ew kesên ku berî Remezanê jî multezim bû ê ku di Remezanê de jî multezim bû. Ya Rabbî te ji me limêjê me, terawîhê me, qiyama me, ya Rabbî ku tu ji me qebûl bikî. Ya Rabbî eger yek ji me, eger yek ji me limêj dikir hezê weke dibêjê nesîbê nefsa wî tê de hebe, ya Rabbî piştî ku Remezan xilas bûye tu wê hezê ji kê ji xwe re bibe ya Rabbî û tu ji me re xêr binivîsînî. Ya Rabbî tu xwedamê Qur'ana pîroz tu ji me qebûl bikî. Û ya Rabbî tu dilê min Qur'ana pîroz ve girê bidî. Ya Rabbî tu miletê me hîdayet bikî. Ya Rabbî tu xortê me û binetê me û keçikê me, zarokê me tev deka tu li dînê wa vegerênê û tu dilê wa bi Îslamê xweş bikî. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Welillahil hamd, Aqulu qewli hada wa estagfirullah li wa lekum festagfiruhu innehu huwel gafurur rahim. Gelî bira, ev kêfa me ya ku em dua dikin ku em pêk bênin, divê birayên me ê misilman li hemû cîhana misilmanî ê ku êşê de li asta tengiyê de dijîn divê em wana ji pê re kirin. Kêfeke weke dibêje divê nehêle ku em ser xwe biherin ku em birayê xwe ji bîr bikin. Misilmanê cîhanê giştî, birayê me û miletê me ê di Sûrî de Bi erebê xwe ve, kurdê xwe ve, bi filehê xwe ve, bi êzîdiyê xwe ve cemî'ê miletê Sûrî û bi taybet û bi awakî taybettir birayê me kurd. Başûrê Kurdistana bê Rojava dijîn. Divê em wan ji bîr nekin. Divê daîmen bîra me bin da em jî êşa wan jî behs in. Kêfa me divê me ji dinyayê me ji ehlê me qut neke. Ji ber ev weke dibêje roja xweş her yekî ji we di vê rojê de vegere telefona xwe, telefona xwe meyzêne û çi însanê welamî tê de heye ji wan bi taybet ew biraderê me ê ku di êşê de dijîn û heyata xwe ne baş qedêrin telefonekê ji wan re vekin û dilê wan xweş bikin. Wek ku telefon ji te re tên, wek ku pîrozbahî ji te re tên, tu jî ji wan re veke û dilê wan jî xweş bike. Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber La ilahe illallah Allahu Ekber Allahu Ekber Welillahil Hemd. Gelê bira min, divê em dilê xwe ji hevdu re paqij bikin. Divê em dilê xwe însanê misilman ji çi însanê ku tehdek li te kiribê yan te tehdek lê kiribê dilê xwe jê re veke. Ev roja hene roja tesamuhê ye. Ev roja hene roja lêbûrinê ye. Ev roja hem roja ku tu here cem birayê xwe tu disê xwe jê re dirêj kên, tu bê birayê min qusûra min efû bike. Ev roja he roja ye ku tê ji mezinayiya xwe û ji nefsa mezin ya mezin ya însan ku tê de daîmen şeytan tê nîbîyayekî. Ev roja ye ku însan tê wê mezinayiyê piçikî daxê. Ekîd yan brother yan weke dibêje di bira şerî diya yan di dêwî şema ya ekîd ya sûcê te yan sûcê wî ye. Di her du halê de te here cem wî, te here li deriyê wî xe, te here li beramberî wî bisekine bê bira qusûrê efû bike. Qusûrê efû bike. Eger sûcê te hebe sûcê te bê û ew weke dibêje bê gazde ji te dike dawa lêbûrinê lê bike. Û eger sûcê wî bê wî tehdîd te kiribê here jê re bisekine bê ku kuro were ez serê te maç kirim û bi Xwedê ez te jê kirim. Dilê wî xweş ke, dilê wî ro ecwayê xwe te xweş bikin. Sînorên sînorên berfê ê ku teqibêla te û birayê te de bihelênin. Nehêlin ku însanek ji însanekî xeyrî me bê. Kî demalê dê ku em heme bigire malê xwe? Kî demalê dê be ku em bimêne siba? Kî demalê dê be ku em bigihine Remezana werê? Ji bo xatirê me gelê bira min, divê em dilê xwe ji hevdu re vekin û em dilê xwe paqij bikin. Însan weke dibêje û bi taybet em, bi taybet em weke dibê Kurdên Rojavayê ku em li vê de ne, em koçber bûne, musîbeta ku ser serê me de û halê de ku em tê de ne, bi ser wê de jî bêje em jê bixêdî bin. Em muhawele bikin ku ev roja, roja cejna Remezanê, Remezanê ku bibe derfetek ku em weke dibê cisrat di qebîla xwe û birayê xwe de dirust kin û em weke dibê hewase di qebîla xwe de em hilên. Gelî birayek kesê ku nexweşiyê hebê, kesê ku nexweşiyê hebê yan ehlê wî bê yan cîranê wî bê nehatibê camiyê. Nikare bi derkevê. Nexweşî ye ew ew sekinan bên her ne ser serê wan bisekinin û cejna wan pîroz bikin û di navbêna xwe de jî ûnsî silavê belav bikin. Efşu selame beynekum. Silavê navbêr ew însan weke dibêje dibê Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje dibê îde teqa el mu'mînan xeyrûma men yebde'u bisselam. Ew kesê ku dest pê dike silavê dike. Ew ji êdî baştir e, ew ji êdî qenctir e. Xwedê Teala xêrê ji wî dir bisêrê. Ji ber ku selam sunet e, lê belê cewaba wê selamê wacib e. Vêca wextê ku têm mubadereyê dikê ku tu silav bikê û tu hewace diqî mina xwe birayê xwe dihêlênê, ev tiştekî gelkî bilind e û gelkî mezin e. Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber La ilahe illallah Allahu Ekber Allahu Ekber Welillahil Hemd. Gelê bira, divê em esebiyetê ji nav dilê xwe jî hilênin. Em Kurd in, em mezlûm in. Ew zulm ser me hatiye kirin. Lê belê ev zulma ku ser me hatiye kirin, çênabe ku me bixê zalim. Çênabe însanê mezlûm zalim bê. Însanê ku dêşê, êşa xeyrî xwe dihisê. Ji bo bike wilo gelê bira, ê me divê em nîşana singa ferah bin. Divê em nîşana hijêkirinê bin. Divê em hijêkirina beşer di dinyayê de tek tekî dilê xwe de bişênin. Ferq di qebîla beşer de nîne. Ferq di qebîla însan de nîne. Însan Kurd be, însan Ereb be, însan Tirk be, Faris be, Almanî be, Arjantînî be, Hindî be, divê em dilê xwe ji hevdû re, ji benî însan re bikin benî Adem re. Esebiyetê em di nav xwe de hilêrin. Ev bi geştî lê ji ku em werin bi şekilekî taybet di bêhna xwe de em Kurd. Divê divê sînorê hizbîtiyê û sînorê weke bê menatiqiyetê ê cihbûnê wela ev ji Kobanê ye, ev ji Qamişlo ye, ev ji Efrînê ye, ev ji divê ev da me de werin helandin. Divê em dilê xwe ji hev dûr vekin. Innemel mu'minûne ixwe. Û ê mu'min ne şert e însanê misilman tenê bê gelî bira. Xwedê Teala karî bû bêje bi innemel muslimûne ixwe. Ma nikarî bi Qur'ana pîroz de bêje bi innemel muslimûne ixwe. Got, Innemel mu'minûne ixwe, ji bo wilo gelê biran, însanê misilman bê, însanê filan bê, însanê cihû bê, însanê êzîdî bê, însan çi çi dînî bê. Û ê min ez lê zêde dikim jî ew kesê bêdîn jî bê. Ji ber ê min ez bawer nakim însanê di dinyayê ya de heye ku ne bawermend e. Mu'min e. Vecê ji bo xatir ku tu bê li ser riya hîdayetê û tu bê li ser riya Îslamê û tu weke tu hîdayet bê ser disê te divê tu dilê xwe jê re vekî û divê tu dengê dilê wî hê deqena ew jî dilê xwe ji te re vekê û weke dibêje dibê wesîla ku hûn her du dilê xwe ji hev re vekirin hişêkirin e û muhebbet e û silav e û ziyaret e serdan e. Gelî bira ev roja mubarek, ev roja cîdê lê em biqeme alîha em xwe de pêk bînin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Gelî bira ji mezahirên ji mezahirên ji nîşanên qencîbûnê piştî Remezanê re du tişt hene lê em weke divê lê agahdar bin. Yek jî ku em li ser vê îltîzama xwe, Li ser vê taeta xwe, li ser vê îltîzama xwe di rojiyê de, di nimêjê de, di Quran, xwendina Quranê de em her berdewam bin piştî Remezanê. Wek me got, divê Remezan bibe weke weke dewreke tedrîbî ku me me xwe diriban tê de vêca em pêk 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 hatibin û em her ser berdewam bikin. Ev yek. Bi dom Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Men sama Ramazane thumma etbe'ehu sitte min Şewwal kane kesiyamid dehr. Gelê biram cema ku jûyîn dibê şeşek ew şeş rojê weke dibêje dibê ew jî sunnet in teban ew ne wacib e sunnet in ê ku şeşê şewalê bigirên weke dibêje dibê xêra wî gelek jê jê tê û teban rojiya eydê ê ku ji eydê rojî girtibê ew rojiya wî nake guneh e. Roja rojiya roja cejnê guneh e çênabê we birin û wek me got jî dersa xwe de jî me got ku em em nesîhetê dikin ji xwe re jî û ji we re jî û li va sê rojiya eydê de jî û rojî negirin va şişekê henekê bihêlin heta meha şewalê maşallah 29 roj em dikarin bibirin. Çi ne bes rojê te cejn û eyd û rojiya alem û rêjek te xwarinê bixwe weke dibêje dibê bixwe vexwe dibê na wele ez bi rojî we pêşayî sekinî bimînî. Na weke dibê ne meselê cejna me ye. Gelê bira ev roja xweşiyê ye û roja cejnê ye û her em berdewam in û em tekîd li ser wê dikin. Di vê roja xweşiyê de û di vê roja cejnê de em destê xwe bidin ji xwe duayê re bikin. Em bi Ya Rabbî, Ya Rabbî tu ji me qebûl bikî. Ya Rabbî tu dê bavê me efû bikî. Ya Rabbî Got te miletê me hîdayet bikê. Ya Rabbî tu gunhê me her yekî ji me gunhê me efû bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî ew tiştê got tu muttaleî ser û em ne muttaleî ser got em tê de şaş dibin ya Rabbî tu me bibûrê. Ya Rabbî tu gunhê pîrekê me efû bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî weke dibêje cîranê me efû bike. Ya Rabbî tu ehl û malbatê me û dostê me Quran me û Qurxanê me tu efû bike û tu mexfîret bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu me tev dike. Ser riya Îslamê û ser riya taetê û îbadetê em her berdewam bibin piştî Remezanê de ya Rabbel Alemîn. Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber La ilahe illallah Allahu Ekber Allahu Ekber welillahil hamd. Hada ve sallu ve sellimu ala men amarana Allahu bi salati ve selami aleyhi iz amarana Allahu bi emrin بدأ به بنفسه وثنى بملائكة قدسه فقال عز من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Rabbî xwe Teala ji me tevdega qebûl bike, roja me qebûl bike, roja me qebûl bike, taatê me û nimêja. bi Qur'ana me ku li dê û bavê me efw û mexfîret bike. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û Xwe Teala li me tevdeka qebûl bike û her sal bi keyf û xweşiyê de bin û cejna we pîroz be.